ជំរាបសួរលោកគ្រូថ្ងៃនេះផងដែរខ្ញុំមកអានសញ្ញាសម្លេងនៃលោកគ្រូបានដាក់ឲ្យ 1. Pull 2. Expand 3. Multi 4. Immediately 5. Category 6. Appropriate 7. Wet 8. Attack 9. Segment 10. Ambiguous 11. Involve 12. Effective 13. Auto 14. Processor 15. Warranty 16. Innovate 17. Distinguish 18. Maturity 19. Layout 20. Strategy 21. Electronically 22. Compatible 23. Sin 24. Luxury 25. Decline 26. Growth 27. Gradually 28. Fair 29. Counterfeit 30. Revolution ការអានរបស់នាងខ្ញុំត្រូវបានបញ្ចប់ខុសឆ្គងត្រង់ណាសូមលោកគ្រូអធ្យាស្រ័យ